Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ! Сэлам гуапэ фызох. Адыгэ ТиВи къыбгъэдэкӏыу дэтхэнэ зыми Ид махуэ лъапӏэмкӏэ дынывохъуэхъу. Етӏанэгъэ пӏалъэ Тхьэм фӏыкӏэ фынигъэс. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу ди хьэщӏэщ Дамаск къалэм дэт Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм и тхьэмадэр и гъусэу доктор Шорэхэ Гъэсэн къыдэгъэблэгъэну дыхуейщ. Нтӏэ, иджыпсту Гъэсэн, доктор Гъэсэн, пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си макъыр нэсмэ, къыдогъэблагъэ. Тхьэм фӏыуэ илъагъу, Тхьэм уи лъэпкъ фӏыуэ илъагъу, Тхьэм уигъэпсэу. Тхьэм къыхуэхъу. Нтӏэ, уэ фэри Ид махуэм сынохъуэхъур, фи нэщӏахэм Тхьэм къабыл ищӏ. Тхьэм жиӏэ. Тхьэм. Нтӏэ, адэкӏэ къэтщӏэну дыхуейт ди хьэщӏэ лъапӏэ. Япэрейуэ фи биографием теухуауэ къыджепӏэтэмэ, хэт фыщыщ, дэнэ фыщыщ, ар псори къыджепӏэтэмэ, ди гуапэ хъунут. Япэ дыдэу къыдэплъ псоми санохъуэхъу. Аллахьым фи нэщӏри фи нэмэзри къабылу фкърих. Ид махуэшхуэ нобэ. Араси санохъуэхъу зэпсоми, къыдэплъми къыдэмыплъми. Сэ Шорэ Гъэсан, Джолан сщыщ, къуажэ, Джуезэ къуажэм сыкъыщыхъуа. Зэпсоми фощӏэ, илъэс 1703-м дыкърахури, журтым дыкърахури, Джоланыр тфӏэкӏуэда. Дамаск дыкъакӏуэри дыщӏалэу, абы ди еджэн щедгъэкъуа. Сэ университетым агрономи седжа. Еджэну щызухым я нэхъыфӏхэм ящыщ щытти, ассистенту къабыл сащӏри, итӏанэ мы къэралым нэмыцэм сигъакӏуэри, си мастерри, си докторари абы къыщысщӏри, къэзгъэзэжри Хьэлэб япэу сыщыӏэт, илъэс 90 Хьэлэб сыщыӏа, абы щезгъаджэу университетым. Илъэсипщӏ хъуауэ Дамаск сыкъэкӏуэжауэ Дамаск университетым джыр къэс абы сыщолажьэ, изогъаджэ. Нтӏэ, фэ зэрыжыпӏам хуэдэу Джолан лъэныкъуэм фыкъикӏахэщ, ара? Ара, дэ Джолан лъэныкъуэм дыкъикӏахэм ящыщ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, фэри иджыпсту Дамаск къалэм дэт Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм фытхьэмадэщ. Фи хасэм теухуауэ и таурыхъыр къыджепӏэтэмэ ди гуапэт. Сыт щыгъуэ лъабжьэ ирагъэувар, сыт гъэм ар къыджепӏэтэмэ? Хъун. Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэу Сирием щыӏэм и лъабжьэ щагъэувар илъэс 1792-ра. Щагъэува хъуари мо Филистин зауэм хэкӏуэда ди адыгэлӏхэм фызабэу къэнахэр, сабий быну къэнахэм. Ахэр цӏыху емылъэӏун щхьэ, ахэм дэӏэпыкъуным щхьэ зэхуэшэсри ди нэхъыжьхэр а уакъытым, а зэманым ди нэхъыжьхэр зэхуэшэсри мыбы зыгуэр етщӏэн хуей жаӏэри, апхуэдэу мы лъабжьэр ягъэувын хъуа. Зэпсори дунейм ехыжа, Тхьэм рэхьмэт лъапӏэ къарит, Тхьэм я гуэныхь къахуигъэгъу. Фӏыщӏэ Хасэ и цӏэ ди хасэм, Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэ, япэ дыдэу мыщ хуежьэм фӏы ящӏэну, я зэрыжысӏауэ, фызабэу, сабий быну къэнахэм дэӏэпыкъуну, цӏыху хуэмыныкъуэу ягъэпсэуну апхуэдэу лъабжьэр ягъэувауэ щыта. Япэ дыдэу. Фӏыщӏэ хасэт, итӏанэ цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ фӏыщӏэ хасэт я Дамаскрэ Дамаск пэблагъэхэм абы дэӏэпыкъуну ара. Ауэ адыгэр Сирием зэкӏэми ис, абы я фӏыщӏыгъэр, я фӏыщӏагъэр Дамаск дей къыщынаӏым, абы пхырыкӏри нэгъуэщӏ районхэми янэса, Хьэлэбкӏи нэса, Хьумыскӏи нэса. Апхуэдэу цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ итӏанэ хуэм-хуэмурэ хасэм зиукъуэдийри нэгъуэщӏ ӏуэхухэри зэрехуэ фӏыщӏагъэм и закъуэ. Адыгэ хасэм, ди адыгэ хасэр нэхъыбэу къыбжесӏэну ухуеймэ, Нтӏэ, жаӏэт. Ди адыгэ фӏыщӏэ хасэр фӏыщӏэ хасэхэм нэхъ цӏэрыӏуэу итхэм ящыщ Сирием, етӏуанэрей нэхъ инхэм ящыщ. Джыркӏэ зы минийм нэса адыгэ хасэм хэтхэр, къудамэ, къудамих иӏэ, Хьэлэб зы къудамэ щыдиӏэ, Хьумыс зы къудамэ щыдиӏэ, Къунейтӏрэм, Джоланым зы къудамэ щыдиӏэ, итӏанэ Къудсэе, Кисуэ, Мэрджы Сулътӏан. Адыгэ хасэм и щӏыпӏэр, дэ ди хасэр Шам, Дамаск, Рукнуддин. Нтӏэ, а хасэхэм псори мы Сыт нэхъыбэ дэ къыбжесӏэн? А хасэ жыпӏахэм Хьэлэбыми нэгъуэщӏхэми псори хасэм зэпыщӏауэ щыту пӏэрэ? Нтӏэ, сэ псори дэ ди хасэм пыщӏа къудамэхэр ахэр щӏагъувын щыхъуар. Нтӏэ. Тэнэкӏэ адыгэ щыӏэми, ӏуэхур нэхъ тыншу зекӏуэну дызэпхауэ апхуэдэу дызэдолажьэ. Дэ псори дэ ди адыгэ хасэм епхахэ къудамэу джа абы адыгэ цӏыхуу щыӏэр Хьэлэб хъун, Хьумыс хъун, ахэм ядэӏэпыкъуну, ди фӏыщӏагъэр абыхэм янэсыну, абыхэм ди нэӏэ ятетыну, апхуэдэу къудамэхэр ягъува. Хъарзынэ. Нтӏэ, къудамэ дапщэ зэрыхъухэрэ псори? Хы мэхъу, къудамих мэхъу. Нтӏэ. И щхьэр, нэхъ и щхьэр Дамаск къалэм. И щхьэр Дамаск, зэпсори Дамаск епхахэ. Зэрыжысӏам хуэдэу Хьэлэб нэс нобэ зыгуэрэ хъумэ унэсыфынукъым. Зы махуэ ухуей унэсыху. Абыкӏэ къудамэ щыӏэм и дей телефонкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏыну езыхэм къудамэм щолажьэ. Хъарзынэ. Нтӏэ, адэкӏэ сыноупщӏыну сыхуейт, си къуэш, мо Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм сыт хуэдэ къалэн иӏэр? Сытым лэжьэрэ, телэжьэрэ, телэжьыхьрэ? Япэ дыдэу зэрыжысӏауэ фӏыщӏэ хасэ, адыгэ фӏыщӏэ хасэ. Абы фӏыщӏэ хасэм фӏыщӏагъэм дей къытенэӏым, адыгэ хасэм ди хабзэ, ди бзэ, ди тхыдэ къызэрытхъумэну иужь дит. Сыт жаӏэрэ комиссионхэр диӏэхэ, дэтхэнэ зы хасэм диӏэ, къудамэхэми яӏэ спор, культур, къэфэн, сэ сщӏэрэ, итӏанэ узыншагъэм епхауэ, ахэр зэпсори, ахэм яужь ит хасэр, ахэр зэкӏэри зэфӏегъэкӏ, ахэр ӏуэху иӏыгъхэ. Тхьэм жиӏэмэ, джы дэ щӏэуэ дыубыда, тӏэкӏу увахэт а ӏуэхухэр мы илъэсипщӏу кӏуам зэпсоми дощӏэм, мы зауэ бзаджэу къытхэхъухьам. Тӏэкӏу апхуэдэ ӏуэхухэр зэпигъэуват, зэпыуат. Иджыркӏэ ди нет, Тхьэм жиӏэмэ, ахэр зэпсори къэтщтэжыну, хасэр заяпэу зэрыщытам хуэдэу Тхьэм жиӏэмэ къедгъэзэжыну. Тхьэм жиӏэмэ ари, Тхьэм фигъэхъулӏэ. Нтӏэ, адэкӏи зы упщӏэ сиӏэт, жыпӏат иджыпсту мыс культурэ ӏуэхуми Адыгэ Хасэр игъэлъапӏэ араӏэ адыгэбзэри культурэми. Инги мыс къэфакӏуэ гуп фиӏэщ араӏэ хасэм. Тэрэзу къызнэсым макъыр. Си макъыр нэсрэ иджыпсту хьэмэрэ дауэ? Къынос, Зэхэпхрэ си макъыр? нэхъыфӏ хъуа. Жыпӏат Нэхъыфӏ хъуа, иджыпсту нэхъыфӏ хъуа. мыс культурэм теухуауэ зыгуэрэ ӏуэху бощӏ мыс хасэхэм. Иджы мыс къэфакӏуэ гупи фиӏэщ. Культурэми. Ара. Нтӏэ. А мо къалэнхэр псори къыджепӏэтэмэ, сыт нэхъ ящӏыфрэ? Нтӏэ, иджыпсту зэманыр тӏэкӏу гугъущ, ауэ яни хасэм и къалэнхэм щыщ сыт нэхъ хуэфащэу ящӏыну я мурад? Дэ ди нетыр зэпсори тщӏыну ди нет, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ. Къыбжызоӏэ, ди япэ дыдэу ди бзэра, ди бзэр докӏуэд, ди бзэр мэкӏуэд, ди бынхэм бзэр ящӏэжкъым. Абы тӏэкӏу дрилэжьэн, тӏэкӏум куэд дрилэжьэну хуей. Дэ ди программэм хэтыр джы, дэ мазэ хъуаӏым, мазэм тӏэкӏу ехъуа зэрызыдубыдрэ хасэр. Кӏуэ нэщӏ мазэм фӏыщӏэ ӏуэхухэм иужь дита, а нэщӏ мазэр духа. Иджы культурэм, бзэм, хабзэм абы теухуауэ, Тхьэм жиӏэмэ, курсхэр тщӏын ди нетхэ, ди сабийхэм адыгэбзэ зэзгъэщӏэну хуейм, едгъэщӏэну курсхэр тхуну хуей, зэӏутхыну ди нет. Итӏанэ къэфакӏуэ гуп диӏэ, ди къэфакӏуэ гупыр оперэми къыщофэ, къыщагъэлъагъуэ, нэтынхэр къыщагъэлъагъуэ. Тэнэкӏи ди цӏэр лъагэу яӏэт мыбыкӏэ Сирием. Дыкъэзмыщӏэ щыӏэкъым, Тхьэм и шыкур. Ахэри лэжьакӏуэу мэлажьэхэ, ахэр зэпыуахэкъым. А закъуэрэ абырэ фӏыщӏагъэ ӏуэхухэмрэ аитӏур зэпыуаӏым мы илъэсипщӏым. Илэжьахэ хасэм тетахэр япэу тетахэр ирилэжьахэ. Кӏуэ адрей ӏуэхухэр, адрей лэжьагъэхэм тӏэкӏу зэтеува, мы зауэ къитэджам зэпсори зэтригъэува, апхуэдизу улэжьэфыну ахэр, а лэжьыгъэхэр пщӏыфыну щытами, нэхъыбэу фӏыщӏагъэмрэ къигъасэ зэрыжаӏэу, Тхьэм и шыкур куэди къыддэӏэпыкъуа, иджыри къыддоӏэпыкъу, дяпэкӏи къыддэӏэпыкъуну дащогугъ. Зы цӏыху хуэныкъуэу къэнаӏым, зэпсоми ялъэӏэса, ялъыдогъэӏэс, Тхьэм жиӏэмэ, мис нэщӏ мазэм джы ди дей тхьэмыщкӏэу щыӏэм, зыхуэныкъуэу щыӏэм, Тхьэм жиӏэмэ, янэдгъэса, тӏэкӏуми янэдгъэса, дэ къытӏэщӏыхьар янэдгъэса. Тхьэм сабы къыпхуих. Ауэ япсэу. Нтӏэ, адэкӏи сынопщӏыну сыхуейт, си къуэш, мо Адыгэ хасэм, фи хасэм, фи фӏыщӏэ хасэм, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къыпхэкӏыу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ адыгэу щхьэхуэу щытурэ? Хьэуэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри къытхэт Адыгэ хасэм дэ проценту жыпӏэмэ, зы 3% ар адыгэ зэпсори. Адрей процент блыр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ящыщ, Кавказием ди гъусэу къикӏахэм ящыщ, Шэшэни къытхэт, Дагъыстани къытхэт, Балъкъэри къытхэт, Осетини къытхэт. Амэ мащӏэ, нэхъыбэр адыгэ ди хасэм. Ауэ дэ ди къуэшхэм апхуэдэу ди къуэшхэм дзэраплъыр ди къуэш нэгъуэщӏ еплъыкӏэ. Кавкази дыкъикӏа, зэгъусэу дыкъыздикӏа, дызэхэс, дызэблагъэ, дызэрыша, араси зыуэ зыдолъытэж. Ама проценткӏэ мо уеплъынумэ, нэхъыбэр адыгэкӏэ зэрыжысӏауэ 3.5% зэпсори адыгэм, дэ къэна тӏэкӏур адрей лъэпкъхэм ящыщ. Ауэ зэпсори дызэкъуэш, ди къуэшым хуэдэу дызэхэт. Нтӏэ, ари фӏыщ, Тхьэм шыкур. Нтӏэ, адэкӏи адыгэ лъэпкъыу дапщэ хъухэрэ Дамаск щыпсэухэм? Хуэдэ бжыгъэ фиӏэу пӏэрэ, хьэмэрэ упщӏэ гугъу щыту пӏэрэ? Сирие хьэуэ бжыгъэ диӏэм, ауэ проценту япэу сэ мы къыбжесӏэр илъэсипщӏ ипэ, ар мы зауэ бзаджэр къемыжьэура пщӏыу. Кӏуэкӏэ апхуэдэу хьисап ящӏауэ, зэрыбжесӏауэ, мащӏэ дыдэ нэгъуэщӏ мысту къытхэтхэр, нэгъуэщӏ лъэпкъыу къытхэтхэр мащӏэ дыдэ, нэхъыбэр адыгэ. Амэ иджыпсту мо бжыгъэ къыбжесӏэну сыт хуэдиз ис, сыт хуэдиз адыгэ къинэжа Сирие уэлей симыӏэ. Къызгурыӏуащ. Ахэр зэрытцӏыхущи, куэд щӏакъым къыхэхыныгъэр зэрыфщӏар фи хасэм. Фэри доктор Гъэсан тхьэмадэу къыхэхащ, абыми сынохъуэхъур. Ари лэжьыгъэшхуэщ иджыпсту. Тхьэм фигъэхъулӏэхэ. Сыт хуэдэ мурадхэр влэжьэну фиӏэ? Тхьэуигъэпсэу. Я къызэрыбжесӏауэ, иджы дэ мазэ нэхъ хъуаӏым ди программым, ди программ, ди планым итыр я зэрыжысӏауэ, Адыгэ Хасэр къэдгъэтэджыну тӏэкӏу дыхуей. Япэу зэрыщытам хуэдэу Тхьэм жиӏэмэ къигъэзэжыну. Адыгэ Хасэм куэд ӏуэху зэрихуэну иӏэ. Ди адыгэу Сирием исхэр, Дамаск, Хьэлэб, Хьэма, Хьымыс, дэнэкӏи ипхъыхьауэ ис. Ахэм я хабзэрэ, я бзэрэ, я тхыдэрэ, я таурыхърэ къызэрытхъумэнум иужь дит, фыщӏагъэ ӏуэхум къыгуэдзауэ. Фыщӏагъэ ӏуэхури къэдгъэнэнукъым, абы дрилэжьэну ди хасэр Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэ и цӏэр. Мыдрей ӏуэхухэми дарилэжьэну Тхьэм жиӏэмэ, ар Сириемкӏэ Адыгэ Хасэу дунейм ипхъыхьауэ тетхэм ди зэпыщӏэныгъэ ари къедгъэзэжыну, ахэми дапсэлъэну, Адыгэ Хасэу хэкум щыӏэхэми дапсэлъэну. Зэмыпсалъэмэ хъунукъым, зэпсэлъэн хуей, зэрылъагъун хуей, зэдэӏун хуей. Иджы япэм хуэдэжкъым, мис интернетымкӏэ уэ Амман ущыӏэу, сэ Дамаск сыщыӏэу мис дызэропсалъэ, дуней псоми дыкъалъагъу. Араси, тынш хъуа дызэрылъагъуну, тынш хъуа дызэгурыӏуэну, дызэпсэлъэну. Ахэри къэтщтэжын ди нет. Ди студенту мыбыкӏэ хэкум япэу дгъакӏуэти щеджэт заул илъэс къэси. Ар тӏэкӏу зэпыуа хъуа илъэсипщӏым. Ари къэтщтэжын ди нет. Нет куэд диӏэ, Тхьэм къыддегъэхъу. Тхьэм къыддегъэхъу. Адэкӏи сыхуейт, иджыпсту зэманыр тӏэкӏу гугъущ. Коронавирусри, экономикэри хуабжьу мыщӏагъуэу щытщ, араӏэ. Зэӏыхьауэ зэщытщ фи лъэныкъуэри, адрей нэгъуэщӏ лъэныкъуэ дунейм псоми апхуэдэщ сыгугъэмкӏэ. Сыт Адыгэ Хасэ, Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм ищӏыфрэ абым? Мо жыпӏащ нэщӏ мазэми, мо зыгуэрэ фщӏахэщ, абым нэхъ къытепсэлъыхьтэмэ ди гуапэ хъунут. Къызгурыӏуакъым псалъэр. Иджыри зэ мис жызоӏэ. Тэрэзу къызнэскъым макъыр. Си макъыр нэсрэ иджыпсту хьэмэрэ дауэ? Зэхэпхрэ? Къызнос зауэрэ зэпечри ара, къызгурыӏуа уи упщӏэр. Си упщӏэр иджыри зэ жысӏэжынщ. Мо ди иджыпсту зэманыр тӏэкӏу зэман гугъущ, экономикэри, коронавирусри ӏуэхум тӏэкӏу зэӏыхьауэ зэрыщытщ. Фи лъэныкъуэми дуней псоми аращ. Адыгэ Фӏыщӏэ Хасэм абым теухуауэ сыт илэжьыфрэ? Зыгуэрэ ищӏыфа? Уэ жыпӏат иджыпсту мис нэщӏ мазэм зыгуэрхэр фыгуэшу, зыгуэрхэр яни цӏыхухэм фыдэӏэпыкъуу зэрыщыта. Абым нэхъ тепсэлъыхьтэмэ ди гуапэ хъунут нэхъ къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ. Хъун. Ди фӏыщӏагъэр Тхьэм и шыкур зэпыуваӏым. Коронэм дощӏэ зэпстоми, коронэм зы мазитӏ мазищрэ дунейр зэпстори зэтригъэувыӏат. Дэри а дунейм дащыщ. Ауэ мазищым нэужь фӏыщӏэ тщӏэну къыттенаӏым. Абы нэхъыбэ тщӏэфынутэкъым. Ди къафэ гупри щэ-плӏэ къэфахэ къагъэлъэгъуа, ди фольклорыр къагъэлъэгъуа. Итӏанэ адрей хасэхэм, къудамэхэми ахэри тӏэкӏу лэжьа. Кӏуэ яӏэ къызэрикӏым хуэфащэу, дунейр быстым зэрыхуэфащэу. Къатенаӏым я къикӏын. Къызэрыбжесӏауэ, мы коронэм и зэманым, итӏанэ абы ипэми илъэсипщӏым коронэм и закъуэкъым, дэ Сириекӏэ дэ бэлыхь дыхэтыт, Тхьэм и шыкуркӏи нэхъыфӏ хъужа. Зауэр бэлыхьышхуэ диӏа, зыбгъэхъеинуи щыттэкъым, мыстынуи щыттэкъым. Кӏуэ илъэс иужьрей илъэсищым нэхъыфӏ хъуа, тӏэкӏу нэхъ зыдгъэхъей хъуа. Кӏуэ ди хасэр иужьрей илъэсищым нэхъыбэ ищӏэн хуея, мэ сщӏэӏым, ищӏэфынут нэхъыби. Сэ апхуэдизу абы сытепсэлъыхьэну сыхуейкъым. Тӏэкӏу щыщӏагъэ ящӏа. Итӏанэ коронэр абы къыхэхъуэжри нэхъ ӏейуэ нэхъ къызэгъиӏэхьа. Арати, мы зэману кӏуам за къызэрыбжесӏауэ, нэхъыбэу зетхьар хасэм фӏыщӏагъэ, фӏы зэрытщӏэнра, цӏыху хуэныкъуэу къэдмыгъэнэну, цӏыхум зыхуейр ялъыдгъэӏэсу апхуэдэу къедгъэкӏуэкӏа. Сэ си гугъэмкӏэ, yani, дэ адыгэхэм дэнэ дэсхэм апхуэдэу щытщ, атӏэми Иорданиеми, Урдунми, Сириеми, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми иджыпсту мис корона жаӏэри, yani, ягъэбыдауэ зыкъом дэсахэщ. Ар экономикэм хуабжьу зриӏэхьащ. Абыми адыгэ хасэхэм цӏыхур нэхъ ядэӏэпыкъуу зэрыщӏадзащ мы зэманми, ара сыщыгугъри, аращ. Пэж, Сэ нэхъыбэу пэж, пэж, Тхьэм жиӏэмэ, къатенаӏым, си къуэш. Дэ псоми къатенаӏым. Дэ ди декӏэ Сирие ис адыгэхэмкӏэ дэ псоми къалъэӏэса зыгуэрэр. Къадэӏэпыкъуа, благъэ зиӏэм, Европэ ис, е Иорданием ис, е Тыркуем ис, зи ӏэ къикӏым и благъэм къригъэхьа, и благъэм хасэм тӏэкӏу кърита. Дэри къытлъэӏэсар, Тхьэм жиӏэмэ, зэрытлъэкӏыу догуэша. Зыри хуэныкъуэу къэдгъэнэнукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Дяпэкӏи къэдгъэнэнукъым. Дэ ди дастур жыпӏэмэ адыгэм ди хабзэра, адыгэ хабзэра. Адыгэ хабзэм къиубыдыр дыздэӏэпыкъунра. Адыгэ хуэныкъуэу тлъагъуу къэдгъэнэнукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Ар дэ ди лъым хэт. Къатенаӏым зэпстоми икӏри дяпэкӏи къатенэнукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Дэри къыттенэнукъым. Тхьэразэ пхуэхъу. Адэкӏи адыгэ хасэхэм диаспорэм дэсхэми я хэкум дэсхэм фыдэлэжьэрэ хьэмэрэ дауэ щыт ӏуэхур? Ахэри уват, си къуэш. Мы илъэс заулу кӏуам ахэри уват. Апхуэдизу зэдэӏэпыкъутэкъым. Джы дэ зэрыдубыдрэ, ари ди планым, ди программэм хэта, адыгэ хасэ псоми дадэӏэпыкъуну, далъэӏэсыну, къытлъэӏэсыну, дапсэлъэну. Мис джы дэ мазэ нэхъ хъуаӏым зэрыдубыдрэ, адыгэ псом, адыгэ псо хасэм запсэлъа, къызэпсэлъахэ, Хьэутий и секретарь Орфан Барсик, Орфан Бырсекъуэ, сепсэлъа, къызэпсэлъа, мис фи дей доктор Ибрахим, ари къызэпсэлъа, дызэпсэлъа, Зати жаӏэри Европэм и адыгэ хасэм, ахэм зы адыгэ хасэ ящӏа Европэм, Юнион зэрыжаӏэм хуэдэу. Абы я тхьэмадэми абыи сепсэлъа. Куэд япэкӏэ джы нэщӏ мазэр духа. Тхьэм жиӏэмэ, ди нет зэпстоми дадэӏэпыкъуну, зэдэӏэпыкъуну, зэпсэлъэну. Мис джы конгресс гуэрэ екӏуэкӏыну адыгэ псо хасэм, хэкум, септембэрым. Абыи дауэт дыкъащӏа. Абыи мы коронэр тӏэкӏу увмэ, тӏэкӏу нэхъ мащӏэ хъумэ, къытхуихуэмэ, абыи дыкӏуэн ди нет, Тхьэм жиӏэмэ. Ди нет. Адыгэ хасэр псори зэдэӏэпыкъун хуей, псори зэпсэлъэн хуей. Та адыгэ дэнэ дэсхэми, хасэхэми зэгурыӏуэну щытыну хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ, ари адыгэ лъэпкъым щхьэкӏэ псоми фӏы хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ. Та адэкӏи зы упщӏэ сиӏэт, мо. Яни ди Адыгэ Хасэхэр фӏы ящӏ, мыст цӏыхухэм ядэӏэпыкъуу щытхэщ. Ауэ щӏэгъэкъуэн быдэу лэжьыгъэ къагъуэтыфыну пӏэрэ мы цӏыхухэм? Яни ахъшэ ямытурэ лэжьыгъэ къагъуэту ядэӏэпыкъуу щытмэ, дауэ хъуну абыр? Хасэм апхуэдэу ӏуэху ещӏыфыну пӏэрэ? Сщӏам къызгурыӏуамэ тэрэзу, Адыгэ Хасэм ахъшэ яритынуи? Хьэуэ, ахъшэ Игъэлэжьэнхуи? иримытурэ мис лэжьыгъэ ищӏу, зыгуэрэ проект ищӏмэ, мо адыгэм и дэӏэпыкъуным щхьэкӏэ е лэжьыгъэ къритыным щхьэкӏэ. Апхуэдэу мурадхэр фиӏэ фи хасэм? Пэж жыпӏэмэ, Адыгэ Хасэм Диӏэ. фӏэкӏмэ, тӏэкӏу ар ӏуэхур тӏэкӏу нэхъ гугъу щытщ. Яни ядэӏэпыкъуфӏмэ, дэгъуэщ, ауэ мо нэхъ лэжьыгъэ къриту, нэхъ проект жыпӏэмэ, проект, ну, тыркубзэкӏэ proje, مشروع يعني арабыбзэкӏэ. Апхуэдэу хасэхэр Иджы ищӏыфыну пӏэрэ? мы зэман кӏуам Сирием куэд منظمات دولية жытӏэмэ, ар сщӏам адыгэбзэ зэрыжытӏэнур, ди адыгэр ныкъуэдыкъуэ хасэм ис адыгэхэм джыд къызэхахмэ къытщыдыхьэшхын е Хьэуэ, ягу организацэ къытщӏэгъун. жаӏэс. Сыту? Адкӏэ организацэ жаӏэ. Организацэ, ара, интернационал организацэхэм къатенаӏым апхуэдэ проектхэри ӏуаха, ди щӏалэхэми проект заул ирагъэкӏуэкӏа икӏи яуха, ахэми зыгуэрэхэр ягъэлэжьа, зыгуэрэхэми я фӏагъэ екӏа. Иджыри къытхуэкӏуэну щыт. Иджы дяпэкӏэ проект дяпэ илъ, абы дролажьэ. Къакӏуи ара, къыдэлэжьэнху ара. Ар зы. Етӏуанэрейуэ дэ Адыгэ Хасэ, Щам дэт Адыгэ Хасэ, Сирием и Адыгэ Хасэм проект кӏуэ мыинми зыгуэрэхэр диӏэхэ, зыгуэрэхэри ди нет, зы госпиталь диӏэ. Ар мы зауэм тӏэкӏу зэтригъэуа. Дэ ахъшэ диӏэӏым ар къэдгъэувыжыну, дгъэлэжьэну. Зы гъуэгу гуэрэ къэдгъуэтыну ди ужь дит, ар згъэлэжьэн дгъуэтмэ, ари ди адыгэхэм я фӏагъэ къекӏыну. Итӏанэ дапӏу зы проекти диӏэ, ари нэхъыфӏу лэжьэн хуей, нэхъыфӏу дгъэлэжьэну ди нет. Итӏанэ ӏэзапӏэ, зыгуэрэхэр диӏэ, мо тӏэкӏу-фӏэкӏуми ди адыгэхэм ящхьэпэну. Ахэм дарилэжьэну куэд ӏуэху дяпэ илъ. Ди нет Тхьэм жиӏэм. ӏуэхур апхуэдиз зэмани диӏэӏым, дэ ди мы ӏэнатӏэр илъэситӏ диӏэ, илъэситӏ нэужь дэ напэмыщӏ къэкӏуэну. Тхьэм жиӏэмэ, дэ едгъэжьэ ӏуэхур ахэм ирагъэхъун. Тхьэм жиӏэм. Тхьэм нэхъыфӏ ищӏыж. Адэкӏэ мы ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ ятхами дыгъэплъыт, упщӏэ яӏэми. Иджыпсту мис Сэбахь Цей сэлам хуабэ къитхащ. Людмилэ Кагезова фи пщыхьэщхьэфӏ итхащ, етӏанэгъэ пӏалъэ узыншэу Тхьэм фынигъэсэ, апхуэди къитхащ. Адэкӏи Тхьэм езыри нигъэс. Джынак Мухьэмэд Рызэ сэлам къыпхыжащ. Казбек, Мамикэ Казбек фи пщыхьэщхьэфӏыуэ си лъэпкъ дыщэ. Фӏэхъус гуапэ фызохыр, апхуэдэу итхащ. Ари етӏанэгъэ пӏалъэ фӏыкӏэ фынэс си лъэпкъ дыщэ, апхуэдэу итхащ. Ферден Курназ, Нарт Гъэсэн Шорэ уи пщыхьэщхьэфӏыуэ, апхуэдэу итхащ. Акрам Шорэ фӏэхъус гуапэ фызохыр, ари апхуэдэу итхащ. Упщӏэ къэзгъуэтым, ауэ мис Халид Бакал Адыгэ Хасэм мы зауэм зэрар илъагъурэ? Илъэгъуа? Марзетэ Шихачева, ари фи пщыхьэщхьэфӏыуэ апхуэдэу ди къуэш итхыжащ. Арапыбзи хэтщ Нихьал Хьэбджэкбек. الله يوفقك دكتور غسان، رجل مناسب في المكان المناسب. أحمد أزوقة في بشحشفوة يتناغى وزنشو لحم في نغس هذا فوق هذه قشة هذه شوفها بسومي كار أتك نورز جنبورة، وفقكم الله لما فيه خير الجميع. طيب وبصة دي حصلت لابم في أمام دي فقط في وبصة هذه تحب جواب في التجنس. ورسلت كاش فادي مشفج جلاي فام سبيكر عادكي ورسوب زكي دياب زكي تكاهش، أتمنى لك النجاح دكتور العزيز. ورسوب زكي ريتوب زكي كودي تجاز. طيب سومي كودي تكاش سلام قد كاو شت وبصا في عمي دي حصلت لابم كوزاوم دي قافتكي جماعة دي حصلت لابم تجنس دي فنش. سري سلام قوابا يا زوخيج. عليكم السلام. سري سلام قوابا يا زوخ. حمي تنغا فشا زبستوري نغسك. حمزة بسوري هذيك زوب سيات دكتور غسان مودياسبورم دس أديهم قوة يا أحد يعني متزشهم إن خبوا أديبزر زران بسو زرشتس أديبزر مبسالو شت هز خاصهم ست يصفن القرابم تلا جاف حين قرا ست يصفن واجبات مو أدي يا بددو وناغو وناغو يا بددو وناغورا أرزكار وناغم سابيم أدقبزر يا أورملحمة قين مخ جوغ مخ بتاعنا ينشخم دي يا بددو عدانا غرا وبغنز وتلاغر عدانا أدقبزة زشو يا بنم يا مبسالو أروى خشوة شو أدقخر أدانخر أدقبزة ياشو يا بنم يا أورمال يا يا إيرام غاشو أر يا أورب الحان خويزر تسكو أرز يا بددو ميس دا أدقبزة تاكو شر جاد يا ديانو قطور الحارة ني كورس تشا وني مكتب دكوا وني زمي دكوا أتاكو زاد غشار بدو تغ وبت ميتك قجارو خورا ماكوا أو في أخزريتشو أتشاتكم دوبداو بدوز دو تغ راسي وناغورا يا بد أبا أدجا كاس غريد أبكون فيها دا أبقفنو كورس خرزا واخن خوي أدقابزة زراغشان خوي إتانا أدقابزة زغشان خوير غورача псача أدقابزة زريغشان وين خوام سا صوشا цӏыху ин хъуауэ адыгэбзэ имыщӏу зэрыадыгэр щхьэкӏуэ ищӏри адыгэбзэ зэуэрсэру зэригъэщӏэжа. Ари адыхэкум имысу, хамэ къэрал дэсу. Араси адыгэбзэ зэбгъэщӏэн жыпӏэмэ зэбгъэщӏэфын. Ар цӏыхум епха. Адыгэ хасэхэм сыт хуэдиз ящӏми, курс пщӏэ и закъуэ хъуӏым. Курсым ебгъэщӏэн, езы цӏыхур хуэмеймэ, сыт епщӏэми зэригъэщӏэфыну. Езыр хуей хъумэ, курси хуэмыщӏу, езым и закъуэу курс хуищӏыжыфыну. Иджы ди зэманым дэ, мис мы интернетым, тэнэкӏэ уихьэми, курсхэр адыгэбзэ зэзгъэщӏэну куэд итыр. Абыхэм хэхьэмэ, махуэ къэс абыхэм хэхьэмэ, и гурэкӏэ, и псэрэкӏэ зэригъэщӏэну хуеймэ зэригъэщӏэну. Ди хабзэр бзэра къэзубыдыр. Бзэр щыкӏуэдым дей дэ дикӏуэда. Бзэр лъапсэр. Лъапсэр щыгъум дей угъуа, улӏа. Араси солъэӏу адэ-анэу адыгэбзэ зыщӏэм, фи быным яӏурыфлъхьэ адыгэбзэр. Нэхъыжьу зымыщӏэми зэвгъащӏэ, зэвгъэщӏэфыну фыхуеймэ. Бзэр щыкӏуэдым дей уокӏуэд. Бзэм ӏейу дыпылъын хуей. Куэду дыпылъын хуей, ди бзэр кӏуэдмэ дыкӏуэда. Итӏанэ дэ дызыщыгугъур ди хэкужьра, ди адэжьхэм я хэкум. Ахэра бзэр къэзыхъумэнумэ, къэзыхъумэну. Абы адэкӏэ хамэ къэрал исыр цӏыкӏу-цӏыкӏуурэ дыкӏуэдыжыну. Ар дэ ди ӏэ илъкъым. Ар нэхъ мащӏэр нэхъыбэм хоткӏухьыж. Уэ адыгэбзэ тӏэкӏу зэдгъащӏэмэ, тӏэкӏу ди адыгэ хабзэрэ ди бзэрэ къэтхъумэмэ, ар зэрыхэткӏухьыжынур тӏэкӏу нэхъ кӏыхьлӏыхь тщӏыну, нэхъ куэдрэ иукъуэдиину. Ара тщӏэн хуейр хамэ къэрал дисыху. Дызыщыгугъур ди къуэшхэр, ди лъэпкъэгъуу хэкум къинэжауэ хэкум исхэм, ахэра адыгэбзэр къэзыхъумэну, ахэра адыгэ хабзэр къэзыхъумэну ахэр. Дэ мыбыкӏэ хамэ къэрал дисхэм ди ӏэ къызэрикӏыу, дахэмыткӏухьу дызыхэсхэм, дызыхэсыр нэхъыбэ дэр нэхъи. Дэ сыт адыгэу Сирием исыр 150,000 хъу? 1,300,000 мэхъу Сурием. Ар илъэсипщӏ, илъэс 90, илъэс 100 нэужь уахэкӏуэдэну, уахэкӏуэдэжыну. Дэ ди ӏэ къызэрикӏыу къэтхъумэн хуей кӏыхьлӏыхь тщӏыну дахэмыткӏухьыжу къэралу дызэрысхэм. Адыгэбзэм дрилэжьэн хуей. Нтӏэ, адыгэу щытыну хуеймэ, бзэри зэбгъэщӏэну хуейщ, ар адыгэбзэр, адыгэпсэращ, адыгэбзэр. Ара? Итӏани, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу, доктор, Ара? интернетымкӏэ куэду мыс лъабжьэу къэбгъуэтыфынущ, хьэлэмэту мыс адыгэбзэ иригъащӏэу, зригъащӏэу зэбгъэщӏэнущ. Дэри ди Facebook, ди Адыгэ ТВ зы нэтын диӏэщ, адыгэбзэкӏэ зыдогъаджэ. Пэж фиӏат? Пэж. Нарт ТВ-ми япэу къагъэлъагъуэт, мауэ къэс Адыгэ ТВ-м. зыгуэрэ кърагъэкӏт. Адыгэбзэ зэрагъащӏэу Хьэмид Гъужыкъуэ тедэӏут. Та ди каналым дэ ди Адыгэ Абы ТВ-м, сынохъуэхъу. Адыгэ ТВ-м мыс доктор Хьэмид, Назар Хьэмид, ар Тыркум щыщ. Мыс адыгэбзэ дерсхэр йогъэкӏуэкӏ ди нэтыну блыщхьэ пщащэ къэс, блыщхьэрэ бэрэжьей пщащэхэм адыгэ зэгъэсэнухэм щхьэкӏэ и ӏуэхур ищӏащ. Тхьэм псапэу къихьау Тхьэм и къабыл ищӏ. Ара ди къуэш, нтӏэ Тхьэм псапэ къритыж. Къыбжызоӏэ, куэд щыӏэ, зэрыбгъэщӏэнумэ, адыгэбзэ зэбгъэщӏэнумэ, зы махуэ зыгуэрым видео WhatsApp-м къысхуригъэхьа, Адыгейм ис мыадыгэу Синым къикӏа, Вьетнам къикӏа сщӏэӏым. Уэр сэру адыгэбзэу мэпсалъэ. Пэж. Нтӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми адыгэбзэкӏэ псалъэхьэмэ, дэри псалъэну хуейщ. Ара, хъумэн хуейщ ди бзэр. Нтӏэ, дэ зэрыжаӏэу гӏэрыпкӏэ нэхьнэ ӏэулэ Ара. ди бзэр зэдгъэщӏэжыну. Ара дыдэщ. Итӏанэ уи бзэ умыщӏэмэ, уи хэкужь бгъэзэжмэ, уи адэшхуэр къыздикӏам цӏыху уахуэзэмэ, дауэрэ угурыӏуэну уи бзэр умыщӏэу? Нтӏэ, псори адыгэ дэнэ дэсхэм зы дищӏыращ, бзэращ. Адыгэбзэ дымыпсалъэмэ, нэгъуэщӏ хамэбзэхэми депсалъэурэ дауэ къэдгурыӏуэфын? Псори къэдгурыӏуэфынукъым, ара? Бзэр зи бзэращ диӏэжри, ар тхъумэну хуейщ. Тхьэ зыхуэхъу. Мо иджы зы упщӏэ сиӏэт, доктор Гъэсэн, мо мы къэкӏуэну илъэсхэм Благъэ. сыт хуэдэ мурадхэр фиӏэ? Къэкӏуэну илъэсхэм дэ илъэситӏ диӏэр. Апхуэдиз зэман диӏэм. Илъэситӏ диӏэ, а илъэситӏым зэрыжысӏауэ, Тхьэм жиӏэмэ, хасэр, ди адыгэ хасэр зэрыжысӏауэ япэу нэхъ цӏэрыӏуэ хасэхэм ящыщт япэу. Ди нэхъыжьхэм далъэӏуну, ди нэхъыжьхэр хасэм къекӏуэлӏэну, я бгыр къытхуамыгъазэу хасэм къекӏуэлӏэну, нэхъыщӏэхэм хабзэ ирагъэщӏэну, ахэр къетшэлӏэжын ди нетхэр. Итӏанэ къыбжызоӏэ ди культурым, ди фольклорым, ди хабзэм, ди бзэм дрилэжьэн ди нет. Ди ӏэ къызэрикӏыу. Ахэра ди нетхэр. Итӏанэ нэгъуэщӏ нету диӏэр, нетӏэ зэрыжыпӏам хуэдэу уи упщӏэр. Ахъшэ уимыӏэу нобэ улэжьэфынукъым. Ди Адыгэ Хасэм, нэгъуэщӏ хасэхэми жылэм зыгуэрэ къытхурагъэхьыну пӏэрэ? Мы гъэ къытхурагъэхьыну пӏэрэ? Нэщӏ мазэм къытхурагъэхьыну пӏэрэ? Жытӏэу ахэм дажэу дапэмыплъу, дэри зыгуэрэ ахъшэ къызыхэкӏын гуэрэ проектхэм дрилэжьэн ди нет, Тхьэм жиӏэмэ. Къызэрыдатам хуэдэу Тхьэм а махуэр сигъэлъагъу, дэри нэгъуэщӏым ятту, нэгъуэщӏым дадэӏэпыкъуу дыхъуну, зэпсори зэдэӏэпыкъун хуей. Ахэри ди нет, Тхьэм жиӏэмэ. Ари фӏыщ. Мо икэм деж, доктор, мо зы псалъэ ди нэтыным еплъахэм зыхуэзауэ зыгуэрэ къыджепӏэтэмэ, хуит узощӏ. Хъун. Ей, зэпсоми фыпсэу яжызоӏэ, аразы къыфхухъу, дэплъари, къэупщӏари, къыдэхъуэхъуари, сэри сывнохъуэхъу зэпсоми, Тхьэм етӏанэгъэ пӏалъэ хъеркӏэ фынигъэс, фи нэщӏри фи нэмэзри Тхьэм къабыл фкърих. Адыгэ бынкӏэ кӏуэ сигу къоуэу жызоӏэ дытхьэмыщкӏэ. Дэнэкӏи дипхъыхьа. Ди ӏэ къызэрикӏыу хэгъуэгу зэрысхэм ди щхьэ тӏэту, ди цӏэр дахэу жадгъэӏэу дыщытын хуей. Тхьэм и шыкур дэнэкӏэ дыщыӏэми ди цӏэр дахэу жаӏэ. Абы дытетын хуей. Ди хэкужьыр, ди бабэжьхэм, ди адэжьхэм я хэкужьыр тщыгъупщэн хуейкъым. Абы исхэми дащыгъупщэнкъым, Тхьэм жиӏэмэ, зэдэӏэпыкъун хуей, зэрылъагъун хуей, зэлъыкӏуэн хуей. Тхьэм фӏыуэ дызэрилъагъуу, зэрылъыту, пщӏэ зэхуэтщӏыжу куэдрэ дыщигъэӏэ. Дызэкъуэтмэ, фӏыуэ дызэрылъагъумэ, дылъэш. Ди адыгагъэри тӏэкӏу нэхъ ӏейуэ къызэтенэн Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэр арэзы пхухъу, куэду си гуапэ хъуа ныщхьэбэ мы нэтыныр зэрыщедгъэкӏуэкӏуар, зэман узиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ си гуапэ хъуа, си къуэш, упсэу. Тхьэ уигъэпсэу, Нарт. Тхьэ уигъэпсэу. Тхьэр арэзы пхухъу. Нтӏэ, абыи нэтыным ди жагъуэщи, абыкӏэ доух, ауэ Тхьэм жиӏэмэ хъеркӏэ иджыри зэ дызэхуэзэжынщ. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэ уигъэпсэу. Тхьэр арэзы пхухъу. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм псоми сэлам гуапэ иджыри зэ фыдохыжа. Фи тхахэми ди гуапэ хъуа зэрытлъэгъуар, ди хьэщӏэ лъапӏэм къэблэгъам щхьэкӏэ куэду гуапэщ. Нтӏэ, ди нэтыным ди жагъуэщи апхуэдэу къыдоух ныщхьэбэ, ауэ Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэми, Тхьэм жиӏэмэ, зы нэтын диӏэнущи, ди хьэщӏэ къыдгъэблэгъэнщ. Абы щӏондэху адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу фыщыт.